Mwanchumo rigararia Bwensoko TV kurwa sobo gatagati bo mocho Nairobi ase ense ya Kenya ensa neyamo sobo tkoboiga bwikumi na gatano narimo omutinyo 10 narimo umwaka bw'ikiri bubere 25 hamatuka makego ategere tunyara ko batogokora umwaka oyiga nugosaba kwanenga litukeriga ryago rye Jumapili ryanyara ko bari gokoira senkirengia kwegokire nemero beri agendera sembeo y'Ensoko TV nchenkuru kwa Clinton Ndigi bonongo kwarega ni asemesa yama yakuru Ensoko ensa eyamo ngikaransita siri bagaria ya Frida Kirubo tochigosangana komanya nararia ya aenekiwe kurwa se chinsemo au ensa ya Kenya rongoro gusie county ya Kisii county ya Nyamira na chi county chonse merongene na isano na ibere buna bariki baito bamangana basangirire kurwa se mambi yarenge ntambe nyorobe go mwancho murigeria nabo kubwatia mesaiga yama yakuru Ensoko ensa eyamo wetera se mitandao yito yekerero Facebook na YouTube na Ensoko TV na biga se mitandao yane una Clinton Ndigi asiri baga lia bakombwata sia kurwa se studio ya kabere to wasabwe karansoike obe na into kurbono goika omwelio. Karibu sana mwancho murigeria bono nigo tugochaka no roboti rokubwatia sentunde ya gatatu bono nigo mugavana bwe county ya Nyamira umuske Amos Nyaribo harachie gotemwa nainde hekeraba MCA barachie koegwa ribaga kuroko na cha gosenkuru arabisi kubwatakana no muswada uyurachie kubekwa bosio bwe bunge ye county yo litukoria ankyo nige nkwane iga yabereke korenta riberera ritindi asegati yabaraikurwa se county yo ya Nyamira banyariko babagwesoke na kurwa ebirengerero byabo James Kemomi kago kwana se kanisa ya Nyamonyo Nehemia Pentecostal Church ime yensemo ya Banyamatuta nigasabira ba MCA gotamurusia abisi omuskenya ribo ahase korengana buna chiseye cyo na chichairira magendro gotaina kiwa se county yo omu MCA we wadi yagesima atuti Nyamino na boigo oyo bigichora George Abuga nigo mutinyo eta baeretenga Nyaribo niga bornetego ikabosio bwe bunge yo maiga yo okounenki wane kyombekeriye kurwane bukurumikia EACC kumusaga na boigo ase enkayaye egento keirete kwene kiabuna ebiorokererio buna obukurumi mbogendete kwene kiwa se county yo Murikito Steven Nyariki nero gotegore mesa yama yakuru Ensoko ensa eyamo botko bwarero. This honorable house adopts a motion for removal of the governor, His Excellency Amos Kemomi Nyaribo, from office in Nyamira County. Wa maisonsi yabekirwe bosio hase ebunge ya Nyamira wiki yeiga ekere chinguma chirekera senga umugavana wa Nyamira Muske Amos Nyaribo arachie kobekwa sege karangiro gyokorosi wa BC wetra impeachment asabe MCA 32 barachie korwe na chibene. This one is yes. This one is no. Igabarai abeso kirie ekero yokuriye kero kyo governor Nyamira engineer James Kemoni airerete ninga nigo impeachment yetari ya mahana bono ekero umwaka yo mubweka otigaire asasa birenga kunanga MCA nigo bwenze kubeka bosio gukora umunyamira emeremo. Ile mambo tunaona kila wakati kuna impeachment tunataka kutoa huyu. Hii mwaka mmoja imepakia ni kidogo sana. Let those leaders unite and work for our people because we need better services from our county. This is not the right time to engage in wars. This is not the right time to engage in side shows. The governor has done his best. Maybe that's how he could. That's the best he could do for us. So why should we keep on going back to the same, revisiting the same circus? Eh? Kera rituko tuera na tuwa muri gente ko mai bichi mentire nga tuwa renya mira ko tuja. Miaka dere tuwa ro kala magendero. Muske engineer James Kemoni boigo kago kwana ase kanisa ya Nyamonyo Nehemia imeye wodi ya Banyamatuta tebirenga muna habarayi mbago cyako gania egati ya barayi kwenyorre birogo gwetero korosi kwa kwanyari babisi. Uyo lero gwetero mo gesona morango mage dirisha igoro tigakwa nera Nyamira 2027. Ngwate chikura roinde tinjubuati. Lakini niye genete Nyasaye nanchore kya nganje ninga netia Nyamira amaya. Bali bana bana ito bana tere koruge sona
Those are cowards. Umusacha kwigere no umusacha ole. Injuri gere ligamoni, ligere nyonya liwa, ligere linyo yorabo. Abana inji bagochole. Omusiki Kemoni ni gaereire tene ninga munyamira na magenderaga netina tarisegi inenge kutokwenda kwirimi wako uriyo motokorega abanyamira banyora maryogo kibarabara kido kikole abana beto banyora kibasari abangina beto to barushya makorime banyora amache stadium iri tunyokore mandari university toro ya bedari kyabonyoru machi kumurusia umugabano Nyamira Muskamos Nyaribo nigochi asogete gati yo mutinyuru etete maega yekyombe kya ESCC kosagana chia BC cyo mugabano Nyamira kubatakana nenkwana yo bokurumi igaba MCA ogesima hatuti Nyameino norobo gichora cyo cyabuga werete ngo mugabano Nyamira nabwente go ikabo sibwe bunge ya Nyamira eriyo kwerera ogosira gwe kibese cyo bene maswali abeto kumuhoja twamugorete chi machine kiri almost 300 million tukaibu agachibata chonsi ipi agachira no tumugirango na no tumugirango abekera to kubori aba colleagues bali ba no tumugirango na bari batayo na gasti ya korekana ine histori elimu histori ya kabere tuanzira new financial year 2025-2026 aende tuabekire almost 400 million chobo project yoba kwa kasi chiwat December toroche kumubulika yaikirye yanero oli in charge of procurement ngo saja abateba tukiteri konyagara natikwa wata magoso ingota arora kadoreta atafeke naonda kwate na muraba saja akosa timbwati ngo saja otoka magoso ingia utamera ase siasa cha Nyamira beberi ya chile ya soire Nyamira mali nyoberi aki kerito koroka Nyamira kido kwenda wakora Steven Nyarikembonde Ensoko TV county ya Nyamira. Bemano murikito Steven Nyariki kurwase county ya Nyamira tugusikabose umwanju murigeri yabune nchira yamo yokubayinyura bari abagusiria hobogima bwabo gose konyora chingoma gwetera aseme basokano yechipara ono nigo rishirika rya National Transport and Safety Authority NTSA insebora ibwayo munyakero goboro sagya rwenseme ya South Nyanza Adan kuno riko bwaterana nababwatani au buna bari abagende bechigari cha matatu chiskuru cyuko basemya abagende chigari hamone rishirika ryo musarabo amobariri nigo ritukoria rero bayesokire ryo kuroba semya bwabene gucia sabatume kibechipara igoro yechi inchira cyugwetanga kuru aseme basokano abagende chigari nigo bono basabiro kwenekya bunanko gendia bare chigari buya na gwetanga kurwa soko bogoria habiria abaetanetie kerengo nabo igo kubwatia hamachiko yobotumeke bwechipara bunago tumanyu muri kito Wycliffe Orenge abaigana babwatani bekyombe gya Kenya Red Cross ikaunti ya Kisii amo na NTSA orosagia rwa South Nyanza bakorwa maigilio gochia asamanyi be ikaunti ya Kisii igoro yechinjera chingia cyo kubakonya abantu bari babwataranigwe aseme basakone yebara abamenyi nigo basabirwe ko bira ebitambokero bya bwango ariko bakonya bari banyore mebasakano na gotwara chingoma chimbe na kumia mono litangani. What happens is when it happens and an accident has happened, instead of recording, do something. Check out for those who are survivors. Check out for those who are in critical conditions. Like now, if you went on the scene and there are those who are not even speaking, they are unconscious and unresponsive, that should be your consideration. Number one, check them out so that you're able to resuscitate them. Resuscitation is what we call CPR, cardiopulmonary resuscitation. And this is possible because you help the heart to take the rhythm back to where it was by pushing the little remaining oxygen into the brain, and the brain commands the heart to take the rhythm back again to where it was, so that then this person gains life. Kolengana no mubaro uyoruro ne kyombe kya NTSA umubaro bw'abantu bari basirete ubugima bwabo gwetera aseme basikana y'ikipara so mwaka wa 2023 weka umwaka wa 2024 niko yakinire asekerengo gisato igoro yemya aso mwaka wa 2025. Kauli kwa wananchi ya uhamasisho ya kwamba usalama barabarani jukumu letu sote. Kufikia tarehe 13 Novemba, tarakimu inatuonyesha tukifanya comparison ya 2024 na 2025 tayari tumeshafika 1400 na watu 77. Tukikompare
na mwaka huu ambapo tayari ni 4195. Tayari kumekuwa na ongezeko ya watu 118. Kama hatutachukua hatua miongoni mwetu kubadilisha tabia zetu, tukiwa waendeshaji wa magari, pikipiki na pia wale wanatembea kwa miguu, tunaongeza hali hatari, tunapoteza Wakenya wengi. Tunakumbuka vyema wale wako katika hatari zaidi ni wale wanatembea kwa miguu, wale waendeshaji wa pikipiki na abiria zao. Nonyana boni gaba watani au buna serikali ya kaunti ya Kisii rishirika rya kera amonechi skuru choko bageria abagende bechikali nigo batebire buna nigo barachiko bwaterana ero kwene kebuna emebasukano yejibarango kianere. Please be cautious on the road. You can save yourself, you can save others, you can endanger yourself, you can endanger others. Let us all play our responsibilities to make sure that our roads are safe. The county government is trying to expand the access roads so that people don't stay along the road as traffic is there, to avoid accidents that we have normally seen happen in this place. Na umuhimu wa driving school ni kufundisha drivers kuchunga sheria barabarani, na hivyo ndivyo inavyotakikana kila mahali popote pale, ili kwamba drivers waweze kuingia kwa class, waweze kusoma mambo ya sheria ya barabara na kupata leseni kuendesha mambo ya kufanya uchumi wetu kuendelea mbele. Drivers wetu hasa msimu wa Christmas tunataka kuomba kwamba waweze kuchunga sana mambo ya kutumia madawa ya kulevya, kula pombe kupita kiasi na kubeba na kwenda speed na kufanya overlapping kwa barabara. By ensuring that we have our road furniture, and actually after construction we normally do a road safety audit to ensure that all the road furniture that we have installed in all our roads, they are functioning well, to ensure that all our people are safe. Bono niko yatigere asabatume kibeji para anene kigima bali bakugende kigali bali bakotara namagoro na bali bakotara n'ekinyange n'ekipigipigi weneke bunanko bali abantu baliya bakotumeka kipale kiga anaki machinga kiga kyesikuku ekera abantu abanga baganda toko koru sense yameko kyase semeyende liko ganda kobera na kusangana bamu abo ingo reporter ya Ensoko TV ko wakaiga asoba katika tumo chobo songe county ya Kisii eletariane weekly Orenge. Biamono morigito wikili forenge kuruase county ya Kisii totikartase county y'umwanchu morigeri ya Sorobot ronde maiga yengusanano yendemero yekanisa ya ELCK Lutheran meyo mochubo songo asensemo ya State Lodge abwasebone kigambero kyana chabuna obulemobu no bwekanisa iyo itkolia lero nigo abege no bekanisa iyo nabo igo abakunde kane bakorogo no bishop omone bwekanisa iyo orokongo rwa Southwest Diocese Joseph Moyo nigo bono basabeire na gochene ndemere iyo inde chigo chaka gutumika semeroberio yokurandia enchiri gochakera eike gocha imegetige chigo sori kyagusi nigo bono bagikeire bali bagokorere kanisa gosori asengencho yendemere iyo na gwakera mbya kigambero haso korwa okonacho uko asense moyende kubwatakana no botutukanu obore araso muroberio boko bwatoko bokonyi bo bwene kurwa serikali osha niko bono humwaskofu oyo habodirie serikali inyara ko bage korigereria na gukora obutukanu obwo muri kitopethuel machini nwarenga sense meyo robot yorwa senchiro bwikera Ono no mweso gocha sabegeno bekanisa ya Lutheran ose ELCK imemo chopo songo maiga yekigambero konacha habuna nsemo yendemero yabwato bututukano egotoka sensemo yenyombenge yobraibu se igose State Lodge imemo chopo songo no bwabo Ritkuria rero nigo mo bishop bwekanisa yo Joseph Moyo arahemisa yogosabira ensemeyo imeyegetekenege chigosori kyagusi. We were consecrating church ground. It is a ground that we have owned for decades, but there have been people who have been expressing dissatisfaction with our being there, but the court announced itself and very clearly that we are the rightful owners. And actually that's why we're here, and we want to thank our judiciary. We want to thank them 1,000 times for standing with us, and I want to thank our Lord that He was ahead of us, that now we are there rightfully. Au kwa nekerekio niko bakide kambirombi asokuna choko na kwa neboteru ekerabara choko sasimere nseme yogo chakire ikiegocha. And let it be clear
to those who are actually persecuting the church. These are persecutors of the church, that they have been working against the church, but we are very careful that we have gained our place, and we thank God for it. Na mara kesho na kesho kutwa na Jumapili zijazo, ninaomba ya kwamba Wakristo wetu wote wawe wakiabudu katika chengo hili ama mahali hapo papia. Letu ni kuomba kwamba kanisa lipewe heshima, lipewe nafasi ya kuhudumia eneo hili la Kisii. Na Mungu atubariki sote tunapomhudumia Mwenyezi Mungu. Na kubwatekana no botutukano bwo murobere bwo bwenya osha nigo Bishop Omoyo abori serikali ko yorogereria sobo ime eri gukora emechanda bananchi babotambe bagwetera. But again, anything human must have its flaws when it starts. I think SHA has not taken off properly. But again, we know it has just started. It's a year or 2 years. So I will want, on behalf of the church, to ask that those who are in charge, and in this case our government, to speed up, because we are seeing them trying. Others have praised it. Others have expressed their dissatisfaction. But anything good also takes time to take over. We want to urge our government ishikirie sana na iende kwa kazi ili watu wasilie. Poteria Ensoko TV kuregegetie kenege chigosori kia gusi nchini gonkuru kwa Pethuel Machin. Bebono morikito Pethuel Machini kuruase akaunti yo ya Kisii. Togos kabosyo mwanchumo rigereria muraiwensi ya Kenya Moske William Ruto nigo butkubugo kera rero aikiranetase omoyega bogo chengera emyaka 20 yekiama kia ODM ase county area ya Mombasa una hegati yabarai abachageti ekiamekyo muraiwense nigo amwakire mbuyamono nyagosira Moske Raila Odinga ase okogendia hekiamekya ase myaka iga yonsi nabiga segati yabarai bari hanyate koba gakubatigera oborai hasaba sabiri babeke ebirengerero byabo amona kwenekya bunankubwate sebare serikali aye asogoche kwenekya oborai obuya nabego kwenekya amagendra se chinse mochonsi. We celebrate ODM at 20. I must tell you, the family of ODM, beyond everything else, we must work together towards moving this great country called Kenya, because that is why we came together then. And it was right then as it is right today. We may have come together then as individuals. We may be coming together now as political parties, but the mission is the same. Raila Odinga was not a tribalist. Yes. He believed in Kenya. You know, he always extended, you know, his wings to cover as many people as possible. You've heard the story of Mumbi Ngaru here, and many other people. And so that is the person, the man, Raila Odinga. And so as we celebrate 20 years of ODM, we celebrate the life of the party leader of ODM. And we want to say to Raila Odinga, you have left a rich, solid, and strong legacy behind you. So otherwise, nimeshukuru sana, my good friends. I just want to assure you of my goodwill, my support in every way, that you will need any support from this administration. There are members of ODM
in senior positions in this administration, you will not lack the network to be able to access government. And I'm very proud, by the way, of the contribution of the ODM members in this broad-based administration. It's being said here, maybe lightly, but ODM under Raila has midwifed stability and transitional and smooth transition in this country. Tuguskabusio mwanchu murigere gati ya baraibe kiama kia Wiper bakoragwamo nomo senator we county Kitui Enoch Wambua niko bono batuguteirane etaro yo murai bwense ya magendro asensemeyo ya ukambanya sebate bire nigo etaikiranetie birengererio binde byonsi byo kubakonya abananchi korende nigo renge emikutano ya gesiasa nigo boigo bagendreire komo cyo komera na kwigatia barai na abananchi hase nyomba yo burai enyo nyombenka yo burai asensemo ya Kitui asate bire bono nigo habarai bari baigeta se chinsemecho bakanetwe erinde huikarana chinsemecho na gosanga ekyo kemanyire buna amagendro ensemeyo bako kwa nase kanisa AMO rituko riarero nigo batebire ensemo ya ukambani nigo ekomwa okoboko umurai kurwa se chinsemecho mushimo Stephen Kalonzo Musyoka uyibo igoro umurai wikiama kia Wiper ase hesabari ya kubwatrana negatia baraibande kurwa sensemerio bomabu kwa meria serikali bosio bukoria komurusia asuburai umurai obono hasobachore bone bu mwaka bwechiri bubere 2025 na ibere na msitishwe na mtu na msiogope mkuwe na roho ya ujasiri. Jana najua kuna leaders wameitwa hapa Kitui Town, wengi tu kabisa from all over wamekaa pale, wamekaa na president hapo, na I'm told kwa sababu pia na mimi nimetuma watu wangu waende wakae hapo wasikilize, 95% of the time in that meeting ilikuwa ni story ya Kalonzo Musyoka. Vile Kalonzo Musyoka ni mtu mbaya, vile Kalonzo Musyoka sio amefanya nini, amekataa kuingia kwa serikali. Alafu malipo baadaye ni kila mtu alipewa shilingi 10,000 na Ruto akaingia kwa ndege, akarudi Nairobi na kila mtu akaenda nyumbani. President amekuja huku, lakini wewe ukumbuke president alikuja kwa madaraka, si ndio? Akapatia watu wetu pesa na wakasahau walikuwa wameambiwa na Gachagua wakupatiwa pesa na president wewe kula usinunue mbegu. So wale wa kwetu walinunua mbegu, jana nimeshinda nikisurura huko. Wale nunua mbegu na hiyo pesa haikumea. Haikumea. Hata hii mvua inakaa kama sasa wakang'ata, ukienda kuandika hii barua, mwambie kuku kwetu kuna shida ya mvua. Na wakati mvua inako karibu asikuje kwetu. Akuje kwetu mvua kiisha. Wajua watu wengi walikuwa wakilaani sisi ambao tumetoka eneo la katikati. Hatufikiri watu wengine. I know sisi hatuna ukabila na sisi tutashikilia mkono watu wa sehemu zingine, hata wale viongozi. Tukuskabosio mwancho morigere umuraiwe kiama ya DCP Muskeri Gachagua niko bono haburi abananchi kurwa sensemo ya Mbeere North county ya Embu kumwako bako Newton Kariuki buna umujumbo bo hasobo chorio bakeboro biri kwaniki omweri obumutinyoiga nigo hagendere kumwakira hikoko Kariuki buna umura obusomurai uyo kurwandra hekeroge kyo bweteraso obomo obukwameria serikali bose United Opposition asatebira aisa gochorwa nerora chekwanekia amagendro na kwanekia serikali ngoikiraniere amagendro aria iganeire gochasa bananchi. Huyu candidate wa Karinda na Kasongo against the people of Mbeere. This is a contest between Kasongo and Karinda on one side na watu ya Mbeere on the other side. Nani atashinda? The first joint campaign ya the United Opposition ya Kenya for a united opposition candidate. Ni mara ya kwanza hapa. Ninyi ni watu wa one term. Tafadhali hata mkipewa pesa kiasi gani, hata wakileta polisi kiasi gani, mhakikishe ya kwamba mtajitokeza kwa wingi
mulete Karish bungeni. Karish atakuwa the first MP wa United Opposition. Watu wa Embu na wale wako hapa Kanyombora, familia kama inaanza pale, the next step kufika familia kama hapa ni kuhakikisha ya kwamba tunapenda Karish. Sababu Karish ana wazazi wengine, hakuna mwingine atampenda zaidi kuliko nyinyi watu hapa, na ili kuhakikisha ya kwamba ile mboma ya hapa, sababu nilisikia ulisema kichwa, kuna shingo na mwili. Wale wameshikilia Embu hii, wazee wa kuheshimika ambao ni lazima tushikilie na tusupport na JB ili tutoe aibu. Tumwambie hakutumiwa askari na Rais Kenyatta, alikubaliwa afanye siasa yake. Tafadhali akubalie na sisi tufanye yetu. Sisi hatuna fujo na hatuna fitina na mtu. Tariki 27 ikifika saa 6 ya usiku itajulikana kati ya William Ruto na watu ya Mbere nani hana akili na nani yako na akili. Tukoska bosio mwanchumo rigeri yangu kwa sababu nyarakoba kokoba na intwe tunyarakoba tokuro mutumokomo kegase studio ya Kabere korene toskare korene tora sensemo ya Kabere togendre gusanga mange. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakirari tuko bwomogusi nigo bware gusirwa noboremi rikomera riburga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomogusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe bokumerana na inche Frida Kerbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi korwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko tomocha Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egero y'obulimi bwekerero n'ekikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe buneye ngiya gaja konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya gukina yo kamara bakonya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egero y'obulimi bwekerero n'ekikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe buneye ngiya gaja konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya gukina yo kamara bakonya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na pathway machine
Kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere cha muragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi no botugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petuel Machin asomoro bere boberemi no botugi ime yensoko TV oboroso bwomoguse. Soko ensa eyamo biyamona sogo sanga 9 tunabono tokogendra busiku kumanya aya aenekiwe igati yabamenyi kurwase ewodi yekerenyo ensemo ebunge North Mugirango se county ya Nyamira nigobono bayasokire na kumwiranira mbuyamono mu governor wa county yo Amos Inyaribo hasoko baroseria epara kurwase ensemo yekerenyo Nyairanga heyo yabeire embe asege kabono bagukwana himya Nyairanga nigobono baereirenga epare yo nigokonyora yatumikire bube ase enchira ya yibose yabere bube ase egeka egetambe na sebono siasa cyabere chikoenekirwa asobo choryoboke oburi bosio ubwekerenyo chibetetense nigegatia barayi babeire bagwakira ekokwaso gochia koroisia epare yo Marieta ni Elizabeth Mungare na ire meirimbi jamana sana pale ya tuchandire miaka 5 kurumagega mwatubikeire pale mwangurire mutubekera maramu eri korwa karanya genda bakanyamike school maate twachandikire mono na ire meirimbi jamana kabana nyaribo mintu na sama seseni atokonyirane na mono na inje nachire bono korukaranya buye ntari gotereri kwa ndonsi pale ya tolete iru muchanda wana monto na arwara nabago kwera nyumba lakini asebana igabuna narorire nabago konywe ikenya gitari Marieta na tatu go jone siribo indo ana go kire ekenye gikanya iranga ekekone narorira akiabeire kurugoro goikarero ibale yokoyere bitogo ndeko yatule to goita akichoni mbwate gari ngo tunaje pick up nanya goito ogonye ene yetekerenyo te goikanyera ngetu ene muruire togesi agambwate goikaiga Wetu yo mtoto wasorete gavana itoya libo. Umwezi ko itoya MCA mutarachiwa ungaro. Ero go kuna ake umwezi mu gavana tokonye. Ngaro to aroisari we bara. Bande to andre ko sabero musike gavana musinya libo. Ama na matianyi. Egera ni andre bara mbo bindo kanye. Bono njinde te gote banga mbiye mono somu gavana itamusinya libo. Gwetera somu skongaro na basike bali abarayikurwa bukurativu na twache tutokagamba na gavana agatebangu bwa tukari biragita mubiro cha rero ande mbire medibara kabisa bono no moro mutigare igombe gutasomu ngano mindari yetu gocha na serikali gocha bono chiga za kichigo cha bantu ba minto basane itoragera takinya magenda raro murocha sasa idia magendari ne saidi yongaro ongana role tire pareya ngatwenda sagabana tukamukwanira atoe para abantu ba minto asomu no yomo mwalenge gwandera maso mwana mndamati anyigoro mwana osyoke mwana mndamati anyi mwanje ngana ndondo te bigabana ekaro bwiki mwate ande ngari abeke kwanza bari mwacheto ase chameri ya upa ngo batembi yamono nende tiganya sa abaseni hosenaki propaganda ero tutige pare korimwa ne county korima nende ya tokonye wendo na boda boda nya biashara ude pigi ko gende ari kigoncha ndege mono ekere mbere ature biashara mbiyo itware gusaba gavana pare bunerega ninekene senjo na abodi bari bachieto kurango bekwera omoro ngorosi wero biya erosi kwa so bwanga senjo ntubwate biashara gaiga campaign nje gaiga Togoso asense moye chigosori mwanchumo rigereria mujumbe wense moye bunge anyaribari cha Mheshimiwa Zaire Janda
nigachakire asenchera ya bene igejandagia igakombe gya Janda Super Cup ikyo kirachiye gokoreka umutinyi oikumi na kabere asababu ibarachiye kwegwa ebiegwa au korengana na Zahir nigo bona atebire buna inigere buna enchera yamo yogokinya ebiegwa asegati yabasae kurwase ebunge yo habwase bono amochikire homokocha we timu ya Harambee Stars ase amochikire mokocha we timu ya Harambee Stars anyara ko bakagwikira na sumoiga bomwerio bwekeminane kyo kirachiye gokorekana ase umutinyi oyo oikomi na kabere ase enchera ya bene muri kito Caroline Mausa narenga ase chinsemecho na kabwate remero yogo chakio kwega kombe kyo na bono orobotiro ase enchera bwikirano Chiraye moyo gukimya ebyegwa ase gati y'abasaye au nigo mujumbe b'ebunge ya Nyaribari Chache Zahir Janda achakiri benege kombe kimenyikanite buna Janda Super Cup ikikyabage gucakirwa litwari rero ase getigyo tamba abase timu ya Kiamabundu yabage kogosorya ni timu iri ya Nyanchwa abase kombe kibono kirachiko bage kwera umutinyi 12. I want to wish all you guys the best. You are young people just like your leader. I am a young man like you. I believe in the young people, and that is why I have made a decision that we will be playing this tournament. Na mnacheza na mnajua it's a big tournament na kutakuwa na prizes chungu nzima. Boyigo nigo mujumbe Zahir Janda segetire ngana y'ekisemi abasa basabire bali n'okuganya gogoswa kwenyorera amasomo au banyare ko baba gutarere skuru ya Kisi National Polytechnic abasa arachiko baga kubwaterana n'ekyo ekigancha ya CDF erikwene kyabuna nkonyora bali ekisemi kujenga barabara wewe unataka kufanya driving tumekuwa makono tumeleta tuko na mwalimu mkuu wa Kisi National Polytechnic kushirikiana pamoja na CDF tutatafuta njia ya kulipa sisi ili isikusumbue. Sisi tunataka vijana wasichana wasome ili mambo ya masomo ya pesa wachunge mambo yako sana kama yeye unataka kuwa mechanic yeye unataka kufanya nini ndio unasikia Desemba hii ndio uanze kupanga hiyo maneno sana hivyo usifanye ukae hapa na kuna nafasi ya kujisaidia kuchunga moyo. Anene munoni go mwarimu munene bwo skuru yo Burundi ya Kisi National Polytechnic abasabira abana bali banyare ko baba gukora amasomo yekerasi gya kane nabo igo bali isiko batabwatimere mu bagokora banyare ko baba goswa ase skuru na kwenyorera chikosi au chiamagoko unenchira ya moyo kwegendereria ase amagimabo. Tunasema sana kwa sababu ni pamoja na kuunda talent ya vijana na kuwa keep busy. Sisi kama chuo cha Kisi National Polytechnic tunawakaribisha ili mlete vijana ambao wamemaliza kidato cha 4 wakuje tuwafundishe mambo ya kujenga barabara, stima na at least wajenge plani yetu ya Kisi na pamoja na Kisi. Kuna wale ambao wanafunza wale ambao kuna ujuzi wa ufundi na hawana chochote chochote, tunawaambia wakuze leseni hii, tutawaangalia na tuwapate cheti ya RPA ya kuonyesha kuwa wanajua kazi. Sitani nataka niwahakikishie utakuwa finance itakuwa kubwa zaidi. Tutakuwa na wageni wengi, ninaomba marafiki kutoka Nairobi, ninaomba wasanii, ninaomba kocha wa Harambee Stars, tunataka hata huyo kocha wa Harambee Stars ambaye anaitwa Benny McCarthy aje hapa aweze kuangalia finance yetu, waweze kuona vijana wa Nyaribari Chache vile wanasakata mpira na waweze kuchagua never be picked so that aweze kutuwakilisha atusekta ya taifa. That is what we want to do. Boyigo niwe mujumbe abasabira abateneri bo muroberi oyubege kombe kyo babe bakweneke buna chitimu au nko bachire chikonyora obuchesa kuri no bwene no bwasyoku tibabe seko banu kwamerere na konde gwensi na boyigo nigaberega kuberesera igatie byegwa bibira chiko babikwenana litukwege kombe kekera chiko bage kwera kuambia hii sio vita, hii sio fujo. We are each other's brothers and sisters. Please, tucheze fair play. Referees, I want to ask you, msiwe na upendeleo. Let's make the rightful decision so that no one feels wamenyanyaswa. Mimi have no interest. My interest is the best team to win. Sawa. Boyigo niwe mujumbe Zahir nyorali bagaria bene no kogosoria ni gati abagosori kurwa se timu ya Kiamabundu ne ya Nyanchwa egento kya bage kogokia abamenyi be chinseme cyo cya Nyaribari Chache.
Urwa Otamba ime bunge ya Nyaribari Chache kaunti ya Kisii ilietariane Mausa Caroline. Bebano murikito Caroline Mausa no roboti rwa senchira yobo ikaranto skabosyo mwanchu murigeria ekyombe kyabasae kurase kambi ya maegerio ya Mochenwa Shujaa running team award yerigoma ikobono ya ruro kuboria gocha sabara ibe kaunti Nyamira na boigo no nyana soro ngoro gusi wesokya eriko basira abasae na bari babwate ebiegwa osechitalanta aho bune chama minyoko bagukwana haseri tukoria rero chinga kibare ngasa maegerio abo tambe nigo boigo baruro kuboria gocha sabasae abamura anemono nabaiseke konyara koba bakwenyorera ribaga asebyombe bune biga erikonyora maegerio erio gwetanga kurwase bikorwa ebinge byobosari na mono chinga kechiga chierusa entambe. Muna sometimes every morning here in Tambi abana abisika bakonyo challenges tigabachegeiga obwatirane amasoesi training no bakogendari muna njiga juice no nalingi Turkey na jiri Spain na jiri Germany France sego na ali ni bya abisika na basabati abake bache tubwatirane tuturiri na burunde alinti baida Samarieta Dixon Simba Nyakondi mamnyako koru Shujaa training camp na Usiengima nande na Kenya boigo watukambe tia sensema ya Mocheno no tokora masoesi itu bono twa budi abana baitu cia basa na bana wa keiga ba cheto trenyamo webu nyara na kewe kikana baitu wairu sana milikuwa se mario yo gotindi ne bintu binde byo busaria se Kenyoro na se igusi yaito no nyene se ya Kenya Bali moteseri kuikenya bakirongera Mocheno Nunga support team yo na munyoko mokoro mukia ngandu basaba maya mokoro mukia gara na intubusi kenyi to ko bagusite ira ntama gasana so munyoko ya wana ko basaba yanchina mutuale omo ko munyoko nanti eke yitayiri yandere iguru asikusi yeito kentu watu ba marita ali iguru muno ro wana ngo basaba ngaki magandere na mokoro mukimono na ntuto tumuke. Kwa majina ni George Bosire na nimefurahi kuungana na wakimbiaji hapa Shujaa running team Mochenwa. Tumefanya zoezi leo asubuhi. Nimekuja nikapata ni group mzuri, young people wako na bidii na mimi nimekuja kuwa support. Tukakimo kwa wale mono wali wanje moto ikanga mumanyenge kintu bine kikirese itayiga abanyangongo bande bakumire abamata abaitu bali muna kururuga iga barabu babwate baraiba bako watoko baka abana babo babaroseri biti bamanyanga kibamenyete babagura nambi koroto babaira nanya nasi chimbire chiko bagara bemanyekani basoka banyana n'emirimo wana baraiba itanda usi asimule nko basabanga bakianje moto ikanga moto yebamono kera sense mu yemicheso nera nabenga buna ngubende yansi montago tamira egaronyora kende osoere nyumba kuna wona igantu bwate omamerera ni ari mutiga gitike merongo bere nanya mutinyo yiga mbere y'iki kilomita 10 tokwarigania onde bwensi ole yale gosoyo buyariganiri toko barangaringa mwensi moche na nyina barai moche na ino musudie marolenga egenteke ga bana baino bagokora iga ngakikere na ino marolenga challenges kibabeta gosomba kongi bagotwa bana ngo basaba nyatinyo roba bakana nyese ya iga bakana bami na nona basai bali batigiri shukuru bakurire yuturi ngani ndaki yo mamnyaka yako ba 24 tuto kimoche no to ba moyo aso wa mona ni to tema kom Mwancho murigeria huikira gono to ikira omweri obwemesa ya maya kurwen soko ensa ayamo bia mana soko sangana into kurutwa gachagete goikira chinga kechiga kubakira boy gombia mana bari kibaito bamangana habone kyanko ya sangeri bare aigonsi na boy gabambo atasia kurwa se studio ya kabere kone kyambere bile chibicha ngochara sente ngia gendra gotwara oborigerio bya wemero bya gendra ta sembeo yan soko tv kikoroga chinsa isa tonande ninchikura nagaiga to sange ayega amonega tia yanda mange chenkor potrito andi
oyo nigagendrete gotosemwana bwire bukia tari yesu sira ekegonko esukari lisabeso okurasa kwa manyinga yan blood pressure